nangya phano. Belai kheno bigra nukhung obo. Bigra nukhungo tangwi charnai je nokni okra borok bono tabuk sak hamya wngwi thongor kwlai tongmani bagwi borokni nukhungo belai kheno cholinani rang puisani biyal wngwi tonglaikha. Aboni bagwi borok tabuk lukurokni chubachu nangwi tongo. Chwng nugwi mankha borokni nokrok kichik michik. Belai kheno khairokma singcha. Aboni bagwi chwng joto kha gwnang takhuk bukhuk chwng, chwng borokno chubawi mankhe borokni nukhung belai kheno hamnai hinwi chwng kha kaio. Tamni hinkhe o nogo tabukbo chwrai khoroknwi tongo. Borokni thinang belaino mwnago kwlaijak. Borok tabuk lekha pora porinani jora, phiyaba rang puisa kwrwini bagwi borok porinani bagwi pori manliya hwnwi bo chwng borokni khuktwi khwnai mankha. Nwng hamya wngmani bwswk balokha? Hamya wngmani bwswk balokha? Khunju khwnaya? Oh. Khunju bo khwnaya na? Hwnkhe nini logini obo? Bwswk balokha bo hai je nogo kwlai tongmani? 6 bosor wngkhwna? 7 bosor wngkhwna? Oh. Hwnkhe bo bata rok mana mansa? Oh. Bata maya na? Hwnkhe bo kuno khunju rok khwnaya tam tam bini tam tam da sala? Khunju khwnaya? Kok da sai mansa? Hwnkhe yak rok yakung rok maliya? Oh, himi rok ma mansa? Ha? Oh. Mai rok chai da mansa? Hwnkhe tei kaisa kok hwnkha bono doctor rok na nairikha? Hwnkhe? Oh. Rang rok kwrwi suji rok ri maliya? Hwnkhe nwng chini je kha gwnang takhuk bukhuk rokno nwng tamo kok rok sana muchung? Nwng nini chini je Tiprasa chini kha gwnang borok rokno tamo sanani muchung? Bono hamrwnani bagwi nwng kunu bomo hai rok sanani muchung? Hambai, tini chwng saimankha chini takhuk Mongolni nukhungo belaino hamya. Chwng saimankha je Tipra Mothani hoite chwng saimankha chini bubagrani je naharmung. Khoroksano tei khoroksano chubanani bagwi chwng tini belai kheno khatungjak. Chwng phai nukha chini je nukhung takhuk Mongolni nukhungo belai khari susu, belai uanama singsa. Tamoni sanai abo kwbangma satokya chini Tiprasani jwngjal. Omo khe je kwlaijak, tangwi manya nukhungo charwi manya. Sajla khoroksa tei sajwk khoroksa nukhungo tongo. Kwbangma nukhungo jwngjal chwng tongwi manliya chini Tipra Mothani je adongrok sai manwi. Dukhu kosto wngwi chwng tini omo hai kheno salbrumno chwng Tipra Motha hai khe chwng chubaui tongo. Chwng oro tini Jampuijala RD borokni bisingo khopjak Purbo Ratanpurni chini Gobin parani, parao. Chini ward number 5. Oro chwng tini je chini takhuk Mongolno phai nuk phaikha. belai no sak sori hamya, belai no khari susu, belai no kha kamani, chwng omo kisa nuk phaikha. Chini bwkha belai yogo, chini Tiprasa rok omo kheno chini langmao khari susu khe chwng tonglaijago. Abo hai jwngjalni yakni chwng tabuk katiri manya. Abo wngya chwng je chini hapangno ang koina muchungo. Omo hai rokno dati dati action nawi chwng tini tini satai kwlaio. Omo hai je nukha je bura besko nukhungo kebo wngwi mali omo hai tabuk tini bata bo manya. Sorkarni bata bo manya. Belai uanama singsa chini Tiprasa rok bo jaga kwlaiwi tongkha. Abo joto dopharokno ang message khaina muchungo, norok chubadi, norok khairokjabadi, chini Tiprasa rok omo kheno tabuk kwlaiwi tongo. Chwng aboni aste aste chini tini bubagrano ang puilano hambai ma rwo. Bo je bini naharmung, bini je dagimung bai chwng tini omo kheno chwng bubagra naisingmungo chwng samung khlai tongo, bini dagimungo chwng samung khlai tongo. Khoroksano tei khoroksano hamjakmani, tei chubamani, tei khairokmani chwng yapharwi tongo. Belai chini bukhuk o tabuk khoroksa tangwi chimaya, bwrwswk borok nukhungo cholina belai no kothin, belai uanama singsa. Abono aswk kok saino ang chini lukurokno ang kok kwcharo. Je tamo rugi manjakha? Rugi bini manjakmani je sana thangkha khe PLS hai wngkha. Yakung yak manya khe kok manya. Omo hai je obostha o kwlai tong phano tangwi tongwi chimaya nukhungo. Hwnkhe bwswk bisi romwi bo obo hai bemar? Bisi wngkha bo wngkha 6-7 bosor ma kheno cholikha. Bo agi kaham kwrwng tongmani, tangwi twi nukhungo choli tongmani, a jorao nukhungo chugui tongmani, tabuk chukliya. Tei chwrairok tangwi maya, twi maya ni bisingo nukhungo kwbangma jwngjal chwng tini nukphaikha. Hwnkhe norok tini tam tam chubalaikha bono? Chwng tini chubakha, chwng je mairum chubakha, som chubakha, thok chubakha, soyabin, berama, moso hoite chwng sobono chubai chwng tei je mansak chwng rang bo chubachu khlaikha. Acha, hwnkhe nini sinimung? Ani mung khe Bidhan Debbarma, ang kaisa Tipra Mothani leader. Acha, hwnkhe tabuk to ADC o hapang kwtal phaijak Tipra Mothani wngwi. Hwnkhe hapangni bisingtwi bono bini sorino nainani bagwi abo hai rok kuno o da uansuk laikha? Abono ang kok sanai chini je Tipra Motha phaimani je hapang, ADC hapang phaimani 2 mas, 2.5 mas sikho. Keno chwng uansuknai, chwng omo hai kwbangma Tiprasa rokni omo hai jwngjalo kwlaijak tongo. Chwng tei bubagrano bo sanai, tei chini hapang ADC no bo chwng sanai, chwng obono Tripura Tiprasa totally je jwngjalo kwlaijak chwng obono twinai, chwng ADC ni wngwi, ADC o chwng village committee ni hoite chwng aro memorandum chwng submit khaio. Acha, tei kaisa kok hwnkha khe nwng bo sai thangkha je bini nukhungo ekdom biyalo kwlai tongo hwnwi. Hwnkhe tini je norok chuba phaimani amo bai to bini kwbangma dil chawi tongnani wngya. Hwnkhe ulogo tai tamo bomo hai uansuk? Belai hambai, chwng tini chwng je first phaimani siko, chwng uansuknai bini bagwi chwng tini waisa ya. Chwng bini twi kwbangma swk twi chwng kok sanai, chwng tamo khlai man, chwng salbrumno chwng chubaiwi thanai, kintu tini chwng kisisa chubama bai bo salbrum chai thangmaya, chwng abo belai no kaham khe sai mano, chwng bini twi, bini nukhungno twi chwng joto government bai, chini ADC hapang bai chwng kok salainai tamo khlai man, abo ADC hapang uansuknai. Acha, tei kaisa thaising kok se sai thangkha bata maya kho hwnwi, aswk boyes wngjak bata maya kho plus borokni ration card nukha Ondodoi. Hwnkhe aboni bagwi khe tamo khainai? Abono ang je koina muchungo je lai thangnai je government sorkar, CPM sorkar sai thangkha, aboni kwcharo de IPFT BJP sorkar sai thangkha, aboni bisingo borokno kebo khel khailiya, jai khailiya, Tiprasa rokno je omo khe je bwrwswk bura omo khe kongal mane, yakung yak maya tongma borokno khel khailiya. Karon chwng je ADC sorkar tabuk government phaimani yagulo chwng borokni naharmung chwng nainai, obo twi chwng kok bo sanai, chwng tamo khlai man, chwng boni batani bagwi chwng obo to chwng samung khlai thanai. Belai no hambai.